sekiranya sambutannya baik, sekiranya ada lagi ruang dan peluang rezeki yang akan datang, kita akan adakan sesi-sesi yang akan datang bersama pesara-pesara yang datang. Dan ada sekali ingin saya kongsikan di sini apa yang dilakukan oleh pengurusan ketika ini dari segi penjenamaan semula, penukaran uniform, penukaran logo, dan juga perpindahan kita ke pejabat yang baru ini, yang mana lebih jauh, lebih baik daripada apa yang kita ada sebelum ini. Ini semua adalah menunjukkan satu iltizam dan semangat juang bekerja sampai setiap yang ada sekarang ini untuk meneruskan perjuangan-perjuangan yang telah dimulakan oleh pekerja-pekerja lembaga elektrik SSB dan hingga kini Sabah City dengan satu niat sahaja, memastikan karang tetap di bumi Sabah dan di Labuan. Itu saya dari saya. Sekian wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Distribution Officer Engineer Edi Ahmad untuk menyampaikan taklimat. Chief Generation Officer untuk menyampaikan taklimat sesi yang pertama. Assalamualaikum, selamat hari semua. Terima kasih kerana diberi peluang untuk memberikan taklimat kepada kita punya rekan-rekan yang dilahirkan di sini. Saya dipilih untuk memberikan taklimat kepada semua sebab saya rasa kita yang paling hampir lah dari usia saya masuk lembaga elektrik Sabah pada tahun 1990 atas kerana membayar balik beasiswa yang diberikan oleh lembaga elektrik Sabah. Itulah antara sebabnya kenapa saya keluar daripada lembaga elektrik Sabah hingga sekarang, kerana saya terhutang budi lah kepada Sabah, kepada lembaga elektrik pada masa itu. Memilih kami seramai 8 orang pada tahun pertama dan 7 orang pada tahun kedua untuk sambung sekolah beasiswa lembaga elektrik Sabah. Jadi kalau dia cakap itu bond 7 tahun, mesti kasi habis berimat. Kalau keluar daripada lembaga elektrik Sabah pada masa itu, sebelum habis bond kami kena suruh bayar RM70,000. So kami pun kira-kira 7 tahun tu mesti kasi habis supaya lepas tu kami lari. Contohlah. Tapi dari 7 tahun tidak lari, 10 tahun tidak lari, sehingga sekarang 35 tahun saya tidak lari. Dan mau umumkan juga lah, mungkin tahun 2028 kalau panjang umur saya pun akan retire. Saya umumkan juga ada beberapa orang yang akan join kamu punya grup, yaitu macam Satinin tahun depan, Azharul tahun depan juga. Nanti dikasih tahu. Tapi yang orang lama nih, kami lah yang tinggal yang grup-grup orang lama. Lepas tu nanti yang pasal gap terlalu jauh. Yang selepas kami gap dia jauh, termasuklah selepas tu Tuan Datuk CEO yang hidup lah lepas tu. Jadi saya betul lah dapat masih lagi dapat memberikan perkhidmatan sebaik yang boleh kepada Sabah Electricity. Okey, taklimat ini mengandungi sebanyak lebih kurang 20 slide, tapi saya tidak mau present semua, sebab saya tahu tuan-tuan dan puan-puan semua datang di sini ada satu mungkin di dalam saya ada baca dalam pasal kita ada pesara ni ada dalam grup kan. Jadi tertanya siapa dia punya sekretariat di sini, si Mariam dia buat itu grup. Jadi dia masuk nama saya, dia terpilih, dia tidak akan sembarangan kasih masuk. Kita tidak boleh add pun, dia jadi dia punya approval. Jadi memang dalam tu grup isu-isu dia tu secara yang umum memang mengenai kita punya medical lah. Sebab bila dia sudah melepasi umur persaraan, tiada lain daripada itu adalah kita punya benefit sama ada masih diteruskan ke tidak. Nanti kita ada dialog dan juga kita ada Chief HR yang akan bagi penerangan yang lebih lanjut lah. Jadi saya punya presentasi ini, minta maaf lebih masa sedikit. Sebab kita dulu lembaga elektrik Sabah, masa tu kita punya jumlah pengguna cuma lebih kurang tidak sampai pun 100,000 orang tahun 1990.
Tapi sekarang kita punya pengguna sudah mencapai 600 lebih ribu orang, berganda-ganda. Jadi kami mau kasih tunjuk apa perkembangan di syarikat kita nih yang mula-mula dulu kita nampak macam ni, apa sudah jadi sekarang. Memang setiap kita bila kita kasih tinggal itu syarikat, kita sentiasa mengharap syarikat tersebut akan terus berkembang. Kita mau kita punya syarikat berkembang. Sebab kenapa? Jika kita punya syarikat berkembang dan maju, maka kita punya medical benefit masih maintain. Kalau kita punya syarikat bankrupt, jadi kita punya benefit yang kita sentiasa enjoy itu sekarang akan hilang. Jadi inilah yang mau cerita. Syarikat kita memang berkembang, tapi banyak dia punya rintangan-rintangan lah yang kita terus hadapi dan di mana kita akan share bersama, tapi lebih kepada teknikal untuk tuan-tuan semua paham. Jadi kalau pergi luar nanti boleh cerita apa itu Sabah Kristi. Tidak banyak beza. Kita punya tugas utama hanya satu, yaitu memberikan bekalan elektrik kepada rakyat Sabah dan Labuan. Jadi masih Sabah dan Labuan. Bukan Sabah dia, tapi Labuan. Oke, jadi saya punya presentation sebenarnya saya skip aja. Mana yang perlu saja saya present. Saya tidak akan present benda-benda yang rasa tidak kenal. Oke. Ini khas untuk tuan-tuan semua. Setelah ini kita punya satu, saya minta maaf, dia punya tulisan kebanyakan dalam English. Kami tidak sempat ubah dia dalam Melayu. Sebab kenapa kami buat English? Kita kebanyakan di seluruh, bila kita mesyuarat kerajaan negeri pun pakai English, federal pun pakai English. Dan kami terima pelawat-pelawat daripada luar negara menggunakan English. Jadi kami bilang kasih English semua. Walaupun ada kita punya AI sekarang kan, artificial intelligence, tapi tidak lagi, masih belum dapat membuat penukaran ke Melayu dengan sebaiknya. Oke, jadi kami punya fokus. Kita punya tujuan kita Sabah Electricity ini masih macam dulu, yaitu untuk bersama-sama membangunkan Sabah dan Labuan. Pembangunan Sabah, tiada pembangunan kalau tiada elektrik. Okay? Kita punya aspirasi ialah untuk menjadi sebuah syarikat yang dipercayai, yang berdaya tahan dan terus maju sebagai satu utility syarikat utility tenaga. Oke, saya coba kasih Melayu dia. Oke, jadi ini yang di dalam tuh saya tidak perlu ceritakan. Oke, saya kasih tunjuk kita punya board of kita punya lembaga pengarah. Kamu mungkin ada baca-baca di Express ataupun newspaper baru-baru ini. Cantik tuh lambangnya. Masih single kan? Sebelum chairman perempuan, kita punya chairman adalah Datu Wilfred Madius Tanau. Perimatanya telah tamat pada 2 tahun. Kita punya chairman, dia punya tempo adalah 2 tahun. Jadi habis sejak yang berhormat Datu Madius, jadi kita pun lantik chairman baru. Jadi chairwoman lah, chairman itu baru lagi kan. Tapi dia masih memanggil dirinya sebagai chairman. Jadi chairman adalah Datu Sadia Aziz, mesti kenal, Puan Rohani kenal nih kan. Dia punya 2 orang, dia punya adik pernah kerja di lembaga elektrik dan juga di Sabah. Jadi setahu saya dia punya umur 49 tahun. Bapaknya Mr. Rida, penguasa Mr. Rida Aziz Pilang di Kutabel. Supaya intendant Mr. Rida yang gelap-gelap bukan. Jadi dia punya kakak Puan Mariam, dan yang satu lagi si Aisyah Aziz. Jadi kita dapat chairman yang memang dia punya dia sendiri kasih tahu waktu dia buat briefing pengenalan